বিলং করে, তাহলে তার কাছে একটা মোবাইল নেই। তাদেরকে আমি যদি না যাই, আমি এই টাকাটা Photo na. Sedia? यहाँ पर ओटीपी जाएगा। उसके बाद इस ओटीपी को स्टूडेंट की through tribal welfare पे आने के बाद पैसा उसका स्टूडेंट होने की वजह से बहुत सारे की जो पैसा जाएगा वो मिस हो सकता है। तो इसका कुछ विकल्प उपाय अगर TSU Central Committee ni ongoi kaisa protinidhimulok ba koyekjon miligwi permission manwi chwng kaisa tribal welfare ni director ni thani memorandum yapharmani. Chwng kaibrwi demand no twi chini o memorandum. Aboni bisingo chini puila jeta tongmani norok jotono sai mano chini Tiprasa kami amchai ni simino kwbangma chwrairok hostel o porwi tongo, maximum kwrwi bigra nokni borok. Hwnkhe Raima Valley, Gondachora, abo hai teibo Kanchanpur area rogo norok sai mano. Waisa watwi thangkhe ek dui mas ni bagwi, ek dui sapta ni bagwi current phaiya. Hwnkhe tabukni je system chalu khlaikha borok, je OTP parents ni aro thangmani pore se hostel o jara porwi tongnai, borokni je hostel fee rwjaknai ba chamungni bai je rang rwjaknai, OTP rwkhe se rang hamnai, OTP rwya hwnkhe rang habya. Hwnkhe abo hai kwbangma chini borok tongo, borokni thani mobile bo kwrwi, ar mobile tong phano se waisa watwi phaikhe current phaiya, hwnkhe somoi moton OTP rwi mankhe, rwi maya hwnkhe borokni aro tei rang manliya. Hwnkhe o rang mangna thangsinai, to chwng abono demand narwkmani je aboni kaisa bikolpo bebostha khlaidi. Hwnkhe tini director chwngno asas rikha, apatoto borok charta hostel, MTB, Bojjung, Umakanto, tarpore tei kaisa tinta hostel, mane sohor Agartala ni o tinta hostel no borok abono trial khlai tongo, abo hai system khlainani. Tarpore bo borok asa rikha je tabuk OTP direct parents ni aro rohorya karwi hostel warden ni aro no rohornai, aboni pore parents no kaisa message rwnai je rang hapkha de na habya confirmation ni. Hinkhe hostel warden ni aro direct OTP rohor khe abono twi hostel warden direct tribal welfare o joma rwkhe chwrairokni aro ba hostel warden ni aro rang hapnai, aboni bai jwngjal ongla khwnwi borok chwng tini memorandum rwmani pore borok o problem no borok solution chwngno rikha. Second demand tongmani madhyamik tai kuchuk madhyamik o jara 80% ni sai phano kwbang mannai ba merit jeta tongmani, lai thangjak yaksi bodolni hapangni jorago chwng Dosoroth Deb Merit Award mungwi ek bosorni bai bono financial support 10,000, 5,000 abo hai khe rwjagwi tongmani. Kintu belaino uanama singsani kok tini Tribal Welfare Director bai malai chwng sai mankha. O scheme 2018 ni simi hapang swlaimani simi scheme chalu khe tongo pho, kintu rang khe takhwno sabo mankha, kunu notification, koijon mankha, borokni thani kunu notice kwrwi. Hinkhe nwng uansukwi naidi, 2018 ni simi tabuk 2023. Aswk bosor scheme khe chalu khlai tonjak, phiya khe kunu chwrairok khe rang manmani kwrwi, hinkhe o rang khe biyang thang, chini swngmung. Abo belaino uanama singsa kok, chwng tini borok bai kok sawi sai mankha. Tarpore bo chwngno kok rikha, one week ni bisingo haino hai Dosoroth Deb Memorial Award no borok chalu khlainai. To jara student rokno ang koinai, taklai jara madhyamik 12 o 80% ba letter mark manwi pass khlaijak, norok daktino tribal welfare phai norokni abono apply khlaidi, karon abo norokni manthai se. Government ni abo rule tongmani yaksi bodol hapangni simi abo swnamwi kwlangmani, abo kaisa financial support Tiprasa rokni bagwi abo manthai tongo, o manthaini bai norok o jaga phaidi, kintu borok abono kunu notification riya, abo belaino kaisa lachima singsa ba kaisa uanama singsa kok, abo chwng salaikha tini je borok one week ni bisingo abono notification borok tikhlainai je tara jara abo hai manwi tongnai borok jate kwrwngna bagwi. Third jeta chini tongmani abo tongmani stipend issue. Chwng nugo B.Ed tai nursing porinai kwbangma chini borokrok je stipend manmani pore se B.Ed ba nursing bhorti wngwi borok rang joma maro. Kintu nukjakha ek bosor laiwi tei bosor kaisa jora phaio, tarpore se borokni stipend habya. Hwnkhe borok rang se maya hwnkhe B.Ed tai nursing rok bahai khe admission mannai, bo rang bai borok taisa admission mannai. Hwnkhe B.Ed tai nursing porinai student rokni institute rok to principal to abono siya, borok jene phani rang to borokno pressurize khlaio. Kintu yang stipend khe habya. Atimang se every year abo problem o. Kintu chwng tini abono strictly abono saka, hwnkhe borok chwngno saka je 20 tarik, o masni June 20 tarikni bisingo borok samung chengnani suru khlainai. renewal jara agini jara rang rok habyo kho ba kwchajak borokni stipend o 20 tarikni bisingo habnani chengnai. Aboni pore jara kwtal stipend tongnai borokno stipend danani chengnai o masni bisingo no 11 tarikni bisingo borok motamuti samung complete khlainai hwnwi chwngno kok rikha. Hwnkhe last jeta issue tongmani scholar tei day scholar. Abo confusion do chini chwrairokni bisingo kwbangma confusion. Scholar tei day scholar duita jinis. Kwbangma Agartala o to maximum no nok bara tongwi tongo. Hwnkhe nok bara tongwi tongnai rokbo kintu kaisa hosteler se. Hwnkhe stipend form fill up khlai phuru jara hosteler borok kisa rang kwbang mano, jehetu borok nok bara tongwi tongo, ar jara day scholar borok kisa rang kom mano. Kintu kwbangma chwrairokno misguide khlaio institute hoite je hosteler manwi no only hostel o tongnai. Kintu atiya hosteler manwi no jara nok bara tongnai borokbo hosteler no. Jara abono jara next stipend form fill up khlaina norok abono bokhrogo tondi, abo hai wngnai. Chwng abono clear khlaikha, borokno tini saka, borok tabuk notice rwnai, joto college, school rogo notice rwi rwnai, hosteler, day scholar no twi clarification rwnai, tei paper rogo notice rwnai hwnwi borok chwngno saka. So chini o charta demand tongmani, o charta demand no twi no chwng o jaga o kok salaikha. Phiya khe ba belai no uanama singsani kok abo wngkha je chwng je o tini o jaga phai sai mankha je joto scheme khe chalo tongo pho notification se kwrwi. Hwnkhe o rang khe biyang thang. Chwrairok khe rang khe maya. Hwnkhe nwng scheme chalu khlai tongo, bosor bosor rang khe nini thangwi tongo. Hwnkhe o rang biyang thang student rok khe tangwi maya. Hwnkhe nwng notification rwya hwnkhe chwrairok bahai khe sai mannai. Dasharatha Merit Award notification sai maya pho. O age pachjon nok bara tongkhe, pachjon nok bara tongwi tongnairokno kaisa special stipend rwjak tongmani yaksi bodolni jorao. Abobo tabukbo chalo tongo kintu, but kuno notification kwrwi. Hwnkhe without notification chwrairok bahai khe borok abono sai mannai. Hwnkhe abo hai khe chwng tini belano uanakha. So, chwng TSU kendriyo committee ni hoite chwng koimung tongnai chwrairokno bo jara mark kwbang mannairok norok jogajog khlai di. Ek saptani bisingo borok notification rwnai, o notification ni bisingtwi norok borok bai kwrwng di. Chini o deputation abono twino chwng o jaga rwjak kha. To chini tinini o deputation o chwng bai phai manjak kha je protinidhi o. Ang TSU Central Committee ni tangphang Sujit Tipra, yango Komoljit Murasing, Trishna Debbarma, Boyar Debbarma tei Ankit Murasing, chini o khorokbani kaisa bodol chwng o jaga phai borok bai malaikha tei borok kok rikha, o jwngjal rokno dakti dakti no borok solution khlainai hinwi.